2024 иестэ неень шкань оборудованиясо арсеви пештямс Михаил Девятаев Советской Союзонь Героень кудонть музеенть. Техникань теевкстнэнь рамасызь Культура раськень теварсевксэнь Культурная среда региононь проектэнть лувсо. Михаил Девятаевень кудось музеесь ашти Торбеевань посёлкасонть. Панжозель тёжа 995 иень панжиковонь кавксоце чистэ кудосо, косо чачсь ды эрясь славань сыця кандыцясь, ливтницясь истребителесь. Музейсэнть кавто нупальть этнографиянь ды Ине Отечествань войнань. Фондсонть лововить ниле тёжадо ламо экспонатт. Прявт таркасо Михаил Петрович Девятаевде материалтнэ. Музейсэнть экспозициянь меельце одкстомтомась ютавтозель малав 20 иеде икеле. Экспозициянь невтемань оборудованиясь ды материалонь невтемась таштомсь ды вешить одкстомтома. Раськень теварсевксэнть лувсо явозь ярмактнес музеесь топавтови ловомань ды музеень кедьёнкстнэнь базань даннойтнень ветямонь неень шкань вешевиця компьютерсэ ды оргтехникасо. Культурань учреждениянтень максови неень шкань витринань кемекстамо ды невтемань стенд. Истя жо одкстомтови музеень кедьёнксонь ваномань лувось. Неень шкань технологиятнень арсеви совавтомс свалшкань экспозицияс.